Hello friends, it's time for new vocabulary and also we're going to do some grammar. So, no one, nitko. Nišć. Someone, netko. Nešć. Nothing, ništa. Nić. What, which, koji. Teri. Why, zašto. Zake. Because, zato. Zate. What, što. Koji. Never, nikad. Nigdar. Now, sad. Ve. After, poslije. Pokle. Yesterday, jučer. Šćera. Today, danas. Denis. Tomorrow, sutra. Zutra. Alright, and here's one sentence. No one has ever asked you anything. Nitko te nikada ništa nije pitao. Ništa nigdar ništa nije pitao. Alright, so let's continue with comparison. Big, bigger, the biggest. Velik, veći, najveći. Veliki, vekši, najvekši. Small, smaller, smallest. Mali, manji, najmanji. Mali, menši, najmenši. Fast, faster, the fastest. Brz, brži, najbrži. Brz, bržeši, najbržeši. Smart, smarter, the smartest. Pametan, pametniji, najpametniji. Spometen, spometneši, najspometneši. And the last one, late, later, the latest. Kasno, kasnije, najkasnije. Kesne, kesneše, najkesneše. Alright, and let's learn something about tenses. So, past simple, present simple and future tense. So, verb to be. Ja sam bio, ja jesam, ja ću biti. Ja jesam, ja sam bil, ja bum. Alright, verb to want. Htjeti, ja sam htio, ja hoću, ja ću htjeti. Ja sam štel, ja hoću, ja bum štel. And the last one, to leave. Otići, ja sam otišao, ja odlazim, ja ću otići. Ja sam prešel, ja odlazim, ja bum prešel. Alright, thank you.